Kulandzela kutsi-ke kumenyetelwe kutsi namuhla tikolwa tiyavula, kuwo-ke ema-primary schools nawo-ke ema-high school, bantfwana lokubheke kutsi-ke babhale yona-ke external examination, bantfwana baka-grade 7, form 3 naye-ke form 5. Umsakato iMaswati Channel ubese-ke uhambela tona-ke tikolwa tilakaManzini, lokufaka ekhatsi isikolo sase-St Teresa's High School nayo-ke isikolo sase-Sidney Williams Primary School. Sikhulumisana nabo-ke bantfwana besikolwa bavetile kutsi bona-ke bayatfokota kutsi-ke sebabuyile-ke esikolweni sebatawukwati nokuthi-ke bathole lithuba lokucocisana nabo thishela kanjalo futhi bacocisane bodvwa babantfwana besikolwa ngato-ke tincwadzi. Ah siyajabula kakhulu ngisho nangabe kusimangasile but siyajabula kuya esikolweni. Yebo. Engabe besenilungele yini vele ukuthi esikolweni? Ah ah besingakalungeli nathi sisesemangele kopha kude singakwenda sesibuyile kufanele sichubeke netifundvo tethu. Ah kona kusithusile bekuvela nalama groupini ukuthi uyeda nabe uyafuna kona labanye khona labalovile asikafiki sonke but sesitawubona khona ukuthi kutakwendekani. Sijabulile because it's our future that we are coming here for. As much as we were stressed when we were at home, we don't know what's going to happen. But we want to learn because we are expecting good results in the future. Umphathi isikolo we-Sidney Williams Primary School umnumzane Thami Dlamini uthi bona-ke basikolwa bavele batilungiselela nakamemetela hulumende baletha-ke tonke-ke timfanelo waphindze wabonga kutsi basebenzisana kahle kakhulu nabo-ke batali-ke bebantfwana. We were more than ready msakati ngicabanga ukuthi sibambisene kakhulu nebatali kulesikolo. Savele nje wathi nakasho prime minister na minister nakasho ka education savele sasukumele etulu. Batali sa responda ngoba phela sibuka isafety yemntwana kakhulu. Ngathi kafishane cishe isikolo bese siready sibuke tonke tindlu lecabanga ukuthi abantwana babe safe nasekuseni nje sikhonene ukuthi before i-assembly sibakhulumise siba sibayale intfweni letinyenti ngoba phela laba bathi ngakukhonjudwa but nje singathi asibonge nebatali ngoba abatali ba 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 support ngoba lokumcoka la kuba safe kumntwana naye kuba safe kwathishela. Bantwana ke besikolo bavetile ukuthi noma ngabe ke bakujabulele kuta ke esikolweni banake ke kusaba kulandzela ukuthi bokuvela khona ke kubo social media ukuthi bantwana abangeti ke esikolweni kutawubhikishwa. Bantwana bathi ke bayacelwa ukuthi bamane ke bayekelwe kute ke bafundze kahle bathole ke nemfundo lengiyona yona. Etindzabeni temsakato iMaswati Channel nginguGary Carlos nanoHlahla Thwala sikaManzini.